sin tiah an rak phak khawhmi cungah na sinah lawmhnak bia kan chim i hi Khrihfabu hi harsami le midang caah Bawipa nangmah na kut na ke ah hong kan hmang zungzal rih ko tiah na sinah thla kan cam. Nihin chun i na salpa nih a kan chimh lai dingmi thawngṭha zong Bawipa kan zapi caah ṭhahnem santlai si nangmah sunparnak an petu sinak lai na salpa zong nangmah nih dirkamh rih ko tin sin thla kan cam. Kan i lawm tuk Bawipa kan chim khawh lomi vialte nangmah in theih dih i kan hal hlan man in kan herhmi a thei cangtu le a kan pe cangtu Pathian na sinah lawmhnak bia kan chim. Fapa Jesuh Khrih na kan pek cang lawmhnak bia kan chim. Kan i lawm tuk tiah thihnak tho ṭhan a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min pakhat lawng bochan lunglawmhnak he thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Mino hna thazaang le thiamnak hmangin CEBC mino hna nun le pawngkam kha Pathian Pennak caah hmaisuanter le cawlcanghpi aa zuam lai ti kan mission cu seh. Kan vision cu Khrih ca zultu mino hna an chuak khawhnak dingah a bu rianṭuan ṭhawnternak, thangṭhatnak, hnuzul sernak, fimcawnnak, hruainak, mission le pawngkam innpa hna sin cawlcanghnak hna cu thlarau hruaitu zohchunh tlak nunpah in ṭhanchoter le tlamtlinter ding timi hi kan vision cu si. A si ahcun zeitindah youth ministry hi kan i hruai? Officer Council kan nei, cu hnu ahcun Executive Council kan nei. Executive Council ah hin ministry le small group hruaitu zong an i tel ve. Hihi Officer Council pawl cu kan si. Hihi Executive Committee kan si. Executive Committee chungah hin small group paruk kan nei le ministry pathum kan nei. Small group hruaitu hi minung pahnih in kan ṭhen hna. Small group pakhat ah minung pahnih nih pakhat hi an hruai. Ministry hruaitu cu pakhat pahnih an si. Le hihi EC members pawl cu kan si. Atu hi youth ministry kan cawlcangh ning kan rak langhter. Zarhchiar mino cawlcanghnak kan nei peng. Cu hna cu tahchunhnak ah Bible study, small group, worship service, thlacamnak, innvahnak, innvah thlacamnak ti bantuk kan nei. Le hihi 2023 January thla in March thla kan cawlcanghnak si. Mino hna atu i kan cawlcanghnak kha nan van hmuh dihmi kha si. Thlafatin zarhchiar te cawlcanghnak kan ngei peng. Rak i tel ding Bawi Khrih min kan sawm. A zapi te na tel thang ding kan ti lo, sihmanhsehlaw pakhat khat tal an cun rak ka seh chih ve law hi. hi mino sinah Bawipa nih Thiang Thlarau in cawlcang i tu bantuk te activity programs kan neihmi events kan neihmi te ah hin a ka tel lo rak tep ve law hmailei ah nai tel duh chinchin nak lam ah an hruai hrimhrim lai ti zong zumhnak ka ngei i na taksa na thlarau caah na ngandamnak na ṭhawnnak hawikom thar na sernak Khrih ah thazaang na laknak a si hrimhrim lai ti kha kai ruahchan ko. Cucaah na caan rak pe ve ti kha hika hmun tein chairman dirhmun seh, pastor dirhmun seh, sawm kan duhmi si. Hope to see you. Bye. Youth Ministry kan fale hna tu bantuk ah caan na kan hmanpiakmi kan hmuh tikah kan i lawm tuk hringhran. Sau nan no ti lai lo. Nan no lio caan i chir lo ding te hin nan caan sunglawi hmang lengmang ko ti hi ka van in cah duh hna. A uan zong kan in uang hna. Hi CEBC mino hna hi chungkhar thlengtu, Indianapolis a ceutertu, America ram vawleicung kan Lai miphun vialte a ceutertu si ding zongah thla kan in campiak hna. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Praise and worship nan kan hruaimi cung zongah kan i lawm. Hi bulletin ka zoh i bulletin i nan program hei tam ning le kan Khrihfabu kan cawlcangh mi vialte ka hmuh tik zongah hin kai lawm tuk. Hiti ding te hi si. Cun nihin hi kan executive pastor a dam lo ruangah sin zanzan lei khan na ka chawng kho hnga maw ti si ka um lio te si ko ka rak i tim ko lai thla tu rak ka campiak ve ne ka ti. Mino youth ministry caan hman si lai ca program a tam pah lai i mini 30 hlei na ting hnga dek maw a ka ti. Si kai ring cia ko. Siavan zong nih na caan tlawm tuk sual la tiah ka phan piak tuk le nan i ranh tuk mi cung zongah khan Bawipa tu nih thluachuahnak in pe ko hna seh timi te ka van chim ta duh mi si. Siah cun Cathiang lei ah kan kal hna lai. Kan tlangtar a simi Efesa dal nga caang hranak a si. Ka rel la le kan hnu in Jesuh Khrih min in van ka chimpi ve law tiah kan nawl hna. Bawipa a lawmhtertu thil kha kawl i zuam u. Bawipa a lawmhtertu thil kha kawl i zuam u. A biathiang Bawipa nih thluachuah a pek cang caah min thangṭhat si ko seh. Amen. Hi Bawipa lawmhtertu thil kan nun chung le piangthar cia kan si hnu ah Bawipa nih a kan duhmi hi amah lawmhter a si i amah lawmhternak dingah a van ṭial ning te ah kawl ve u a ti. Khamhnak bantukin a kan pe ve ti lo. Kawl ve cang u ti si ko. A peh rih i zuam fawn u. Kha kawl le zuam bak si hi maw? Dai pathlang men in kan lawmhter kho lai lo hi. Hi Bawipa lawmhternak kong hi Cathiang chung i zawn ah tuanbia hmang hin si kan kawl tuah lai tiah nihin ah kai timhmi si. Zawn ah tuanbia hin a lawmhter lo caan a um i a lawmhter caan a um i kanmah kan nun cio zongah zei ti ka um caan ah dah Bawipa ka lawmhter lo i zeitik caan ah dah Bawipa ka lawmhter timi zong cuai van i thlai tuah a si lo ti ka duh. Cathiang ka rel lengmang i ka lung a piangmi cu Bawipa ai lawmhnak hi a nawl ngaihnak ah a si. Bawipa nih khamhnak in a thisen in vailamtahnak nunnak pek in a kan tlanh i thawhṭhannak nun ah a kan chiah cang. Cu lio ah hi kannih nih khamhnak thawngṭha kan theih kan zumh tikah fa sinak kan co. A fa kan si hnu ah a nawl ngaih i amah lawmhter kan herh ai. Ka ti ṭheumi cu ziah thla kan phone hi kan dawt cem hnga aw ti hi ka ruat tawn. Hi Khrihfabu kan kalnak ah biakinn zongah pumh lio thawngṭha lio zongah phone rak zohmi hna hi zunzun pah khin ka hmuh tawn hna le ti Khrihfabu dang ah CEBC mino cu pumh lio phone zohmi kan um lo caah Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Hallelujah! A ṭha tuk ee. Zei ruangah dah kan dawt cem kan ti ahcun kan nawl a ngai cem. Na duhmi paoh na chuah duhmi paoh an chuahpiak. Na nawl a ngeih ti lo ahcun hlonh a si cang. Cucaah Bawipa Pathian zong hi a nawl na ngeih ahcun dawt nai hlawh la. A nawl na ngeih lo ahcun hlonh caan kan phan ve kho men. Hi hlonh caan ka ti tikah hell i hlonh khi si lem lo. Hell ram le vanram kong nihin ah kan chim lo. Vankai nun a nei cangmi hna kan nunnak ah Bawipa Pathian lawmhter a herh zia te hi nihin ah i hrawm dingah ka van duhmi si. Kha zawn ah tuanbia te hin van kir ko usih law dal khatnak caang khatnak te ah caang hnihnak tiang Bawipa bia cu Amitai fapa Jonah sin a phan i Nineveh khualipi ah cun va kal tuah. Atu ah va kal law an ṭhat lonak nih a cerh in a ka cerh caah va si tiah a ti. Cathiang nan rel kan rel tikah hin keimah kong a si ti khin vai bunh kho law carel a nuam. Hika chung zongah hin Jonah hi si keimah ka van i siter i Nineveh khua zong keimah ka rak si kha kai hmu hoi i cu tikah cun mah kong cathiang ai ṭial le mah kong hmanthlak kan tarmi zoh cu a nuam tuk bantuk hin hika zawn ah Nineveh khualipi an sual an ṭhat lonak nih a cerh in a ka cerh ee. Keimah sual zong nih Bawipa a cerh in rak cerh ve cu. Sihmanhsehlaw Isaiah dal khat caang 18 ah nan sualnak cu a sen in sen ko hmanh sehlaw a ti, a sen ko tinak si ko cu. A dum in a dum ko khah tinak a si ai. Cu bantuk i Bawipa a cerh i a cerhtu Nineveh khuan sual tuk ti hlah u. Nangmah le keimah tu kha Bawipa hi kan sualnak nih a cerh in rak cerh le cu vialte cu Bawipa Jesuh Khrih a thisen nih a kan ṭawlpiak dih cang caah Bawipa min thangṭha ko seh. Hallelujah. A va ṭha ve. Kha cu lio ah a fialmi cu Nineveh khua thawngṭha chim ding a si, va sik ding a si, ralrin pek ding a si. Nineveh khua hi khualipi hi ka zawn ah pi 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 timi pi thum a ṭial le Nineveh khualipi ah na va kal lai. Kha pakhatnak cu lio ah khuadang a kal ruangah thlipi a hra ngai. Cu hnu ah nawlngeih a van i thawk bak ah ngapi nih Jonah kha a rak don. Kha Bawipa nih fiannak kan pe tuah seh. Assyria khualipi an ral a simi sinah thawngṭha chim ding a si. Cu lio ah kha Jonah he Pathian nih ka nawl a ngai la ti a zumh ruangah rian a fial. A nawl ngai maw? Ngai ko. Zatceo a ngeih. Zatceo kha a mihuatnak nih a dang ah a kalter. Mihuat kan neihmi, kan lungput a ṭha lomi vialte, hi vialte hi mi nih an kan thei lo. Kanmah le Pathian nih kan theih. Kha vialte kha Jonah nun ah a lang i kha Joppa khua a va kal a ti. Jerusalem le Joppa hai naih te. Jerusalem khua mi si dawh a si i tilawng khualtlawnnak a va kal. Nawl a ngai cu hi ka lai thawh la hi. Cu lio ah a kalnak ding Nineveh khua. Cu lio ah Nineveh khua mi kong a ruat le a thin a hang le a ing a puang le amah chunglei nun Eden dum sual cia van cawl le a dang kalnak remcang um hnga maw tiah hi ticket a va kawl tikah Satan hi a fim zir tuk le aw Pathian nawl ngeih lo nai ot bak ah nawl ngeih lo ding in ruahnak cheu tuan ral lengmang la. Tarsis khua lei ticket a lawng mi rak um cel ngele va mak ve aw. Cu tikah cu ka ticket ca cawk i Nineveh khua si lo mi lei ah a kal. Nawl ngai le tho tuah, Nineveh khua va kal law va si hna. A tho bak, tilawng ticket zong a cawk bak, a kalnak tu a dang ah ka lai. Oh, hi ka te nih hin si zawn ah Pathian fialnak lei kal loin a zaam. Hi a zaam mi te hi keimah zawn ah ka van i siter ve le aw. Ziah hme thlacam le Bible rel le thawngṭha ngaih ding lio ah Facebook ah ka zaam lengmang hnga ti hi ka van i hmu cu. A zammi ka rak si ziar cu kha. A va mak ve. Kan zam zong khi kan i thei kho lo. Kan theih lo karah kan rak zam diam ai. Kan caan sunglawi a ṭha tukmi thlarau lei thluachuah lei la loin hi a chiami i siknak hi i volhpamhnak bet comment lawngte relnak lei kap ah a kan mer tikah kan theihmi le kan relmi vialte kan nunnak ah thlaici kan tuh he ai khat. Marka ngan pali hme 26 ah Pathian pennak cu mipa lo chungah thlaici vorhtu pa bantuk a si. Thlaici a vorh i inn ah a ṭin i a it i rawl a ei i thil dang a tuah. A thlaici vorhmi an keu i an ṭhang i theitlai e. Kan tuhmi a tlai hrimhrim timi hi Marka chungah Jesuh na chim ai. Vulei ah thlaici tuh cu zei? Vulei cu na thinlung, na hna na ngaihmi, na mit na hmuhmi, na thinlung ah na rawnmi. Hi a buaimi kong i na rel peng nai chiah peng ahcun na thinlung ah buainak na tuh. Bia ṭhalo chim sual a fawi tuk cang. Kha cuticun na kal. Kha kan i rat lai. Cu i a silonak lei a kal lio ah thlipi a hrang i an tilawng pil dengmang in a um ee. An tilawng ah hin sumdawng chawlet pawl thil um sel a dawh. Cucu an tilawng a rit tuk ai. Zeithla a rit? An chawleh chawhrawlnak thil ma rit si hlah. Nawl ngai lo tu zawn ah a rit tuk. Innchungkhar ah hin hi thlichia tilet kan tong bal maw? Praise and worship ka fale nan kan hruai tikah rili hna huk in ṭiak tla hmanh seh nang he ka zuang lai rili cungah tilet cungah kan ti. Cu rili huknak rili ah khual kan tlawng lai maw tlawng hlah. Innchungkhar nan buai nan bai nan i chawnh ti lomi kha rili a huk. Kha kan rit tuk hi. Hi tluk a ritmi kan si zong hi mah te khin i hngalh a har tuk. Pathian bia na rel i Thiang Thlarau bawmhnak na hal tikah a rit tukmi nangmah na si kha an hmuhter ve te lai. Bawipa min thangṭha ko seh. Kha cu tikah khoi kan tilawng a pilnak hnga lo tiah thil an hlawn le an bek pipi an thil zuar dingmi tingkhat an miak dingmi vialte a lo dih a dai hlei lo. A ritmi hi a nawl ngeih lo khi si he Bawipa a lawmhtertu thil kha kawl i zuam u ti le a lawmhtertu thil a tam tukmi lakah zawn ah tuanbia hmang i he nawl ngeih ai tim. Phundang ka chim la mu biakinn a phan nawl a ngai. A phak hnu ah a ticket cawkmi ai dang ee. A khuaruahmi ai dang, a tuahsermi ai dang. Tu hla kan sakmi le mino nih phunphun in nan video nan kan piahmi nan cawlcangh a tammi vialte kai lawm tuk. I manh lo te hin cawl ko u. Bawipa duhmi a si. Hlaremh hi hallelujah chorus pilpit khat in nan remh a mak tuk. Nan remh lio ah van dir piak viar kha ka duh nain te si zei paoh si ah Bawipa nih thluachuah in pek ko hna. Kan mino hna cungah kai lawm, uan zong kai uang. Cun hi vialte mino biakinn nan phak i caan nan hman lio ah cheukhat fanu fapa mino si ve ko mi ziah dah an phak ve hnga lo ti tu nih hin cun si ka thinlung ah ngaihchiatnak a ka phakter. Sihmanhsehlaw kan beidong hlah seh. Atu zong zawn ah a beidongh lonak hi kan cawn cuahmah ding a si. Lawng congtu hna an awlok a chong cang i thil hlonh zong i daih hlei lo zeidah si hnga ti an kawl. Kha hi vei ah zawn ah cu a rak i hngilh i a ti ko kha. An va ṭhangh tikah zum lotu pawl an Pathian sinah thla an cam. Jonah cu thlichia tilet a rih i a den cuahmah lio hna i hmuthaw tuk in ai hngilh e. Mi zeidah na si an ti tikah kei cu Hebru mi Pathian a biami phundang in a piangtharmi CEBC member dawh ka si hi. A sinak a van chim le a nun ah a lang lo le a nun kha a rit tuk. Amah lawng si lo hi a paw ngai citmi vialte a pilpi dih cang hna lai hi aw. Kha cu tikah na Pathian sinah thla cam ve. Zei ruangah dah hi bantuk thlichia le tilet hi kan ton? Thlichia tilet an tonmi hi Jonah le tilawng ai cuanmi lawng khi va siter hlah maw? Nanmah chung zongah thlichia tilet nan ton caan um, i chawnh khawh lo caan a um, rawl ei ṭi khawh lo caan a um, nu le va hrimhrim hmanh pum khat simi pum thum pum li kan i cheu caan a um. E, innchungkhar a nuam dingmi kan ruahmi nuam lo a tuahtu kha cu vialte cu dah Bawipa ca a rak rit tuk cu. Ka chim tawn ko nain ka nolh duhmi cu zu khemhnak, zu ding khemh an tuahmi pawl an ka kal. Upa pipi an si. Cathiam sang zong an i tel. Zei ruangah hme hika hmun hi nan phak ka ti le kan innchungkhar a nuam lo tuk le dawtu kan kawlnak ah zuding pawl nih an rak kan dawt deuh i kanmah sinah ra zu kan in dangh la rawl zong kan in dangh lan ti le khati tete ka kalnak in a tama ka phan e. Ngaih a chia tuk cu. Nihin chun ah hin chim ka duh bikmi cu mino ni si ko nan mino ca he upa kan dihlak chungkhar kan dihlak ca he hin si thawngṭha zawn ah hmangin i hrawm ka duh bikmi cu si. Ha innchungkhar i lungretheihnak a ummi damnak na kawl lo ahcun aw hi Nineveh khua lei kal ding a si ko mi ah Tarsit khua lei na kal tak ahcun nangmah zong nai nuam hlei la lo, a ritmi pin an den an den la le fanu le fapa innkhan chung i chuah an huam lo caan um te kho. Chungkhar thla kan cam hna lai ti tikah kei cu ka huam lo, va tuah ko u. Nu le va Pathian ca thilrit kan si bu sik ṭual mal bu i thlacam zong cu a fawi ve lo cu. Cucaah cun nihin ni ah hin hau paoh hi nangmah keimah kan ti hna lo, keimah telin Pathian ca a rit tukmi kan sinak hi hmu tuah a si lo ti te hi ka van duh tukmi si. Thiang Thlarau nih fiannak kan pe ko seh. Bawipa nih sunparnak zong co dih seh. Ha cu tikah Jonah nih anih cu tuchan holh he ka cawh ko lai maw? Bible rak rel balmi Khrihfabu zong ai hmangmi hruaitu hi profet tiangtiang Pathian mi hman hna Khrihfa upa hna a si ve tikah tiah ka van thlen tuah la. Khua van ruat le khua a van ruah lio ah Thiang Thlarau bawmhnak a nei i keimah ruangah a si. Pathian fialmi tuah ka timh lio ah a khuami minung an ka neng tuk, ka hua tuk hna le an sin i thawngṭha chim ka duh lo caah khuadang ah ka kal i tilawng a rit tukmi nan ti lengmang mi hi keimah le nawl a ngai lotu keimah chung a ummi hi si. Ti chungah ka hlonh u law thlichia tilet a dai lai. A va ṭha ve. Buainak kan ton tikah keimah ruangah a si van ti kho ve usih law a va ṭha hnga ve. E, kan chungkhar i ka fale an ngakchiat lio deuh ah unau pathum mineng holh tam an rak si ve lio maw, lungfim huaha lo, an i ṭahter caan zong cu um. Cu lio ah ka van si hna la maw, ka van vua hna la maw ka ti le ka van zuan hnawh hna lio ah hin dahawh si Pathian bia ka rel tawnmi hmang hin Pathian nih ka thinlung ah theihternak ka neih le vua hna hlah, anmah nakin nangmah na sual deuh a ka ti cu. Kai ruat le a hmaan cu aw, an chuah hlan i ka rak sual ning, ka palh ning, mi hmuh hnga nih a ṭha lawh ṭung i mi hmuh lo i ka khing a hei rih ning, Bawipa ca thilrit ka rak si ning vialte kha a van ka hmuhter le Bawipa sinin ka hmuhmi cu thluachuahnak tu pe hna, sik silon thluachuahnak ka pek hna. Pathian fale nan si, ai si ai ṭahter ding nan si lo. U le nau hi Bawipa nih an pek hna cah dawhawh ai daw ding an pekmi hna nan si cu ti khan i ti ti hlah u, i kup u, i ngaithiam u ka ti le cu pah cun chungkhar thlacam kan tuah pah ah keimah nih tehte khan ka chimmi cu ka fanu le ka fapa le hi nan i sik nan i ṭahter tawnmi hi nan pa keimah ruangah a si. Cawnpiak zia kan thiam hna lo ruangah dawh nan i sik cu nannih cu nan palh lo keimah palh a si ka ti le thla kan van cam cu aw ṭahnak le mitthli tlaknak a ra thluahmah ko cu. Aw Bawipa nih hi ka thilrit a van ka chawn pah ṭung fiannak a van ka pek. Atu tiang ah hin aw hi midang cungah khin dawh kan hmuh lengmang le kha kan palh cu. Midang cung i kan puh lengmang mi si loin kanmah lei kap ah van i hmu tu a si law Jonah nih keimah ruangah si ka ti ah ka thla u a van ti le an thlak i hi rili chung an paih lio ah a paihtu hna i thiam lo ngai nan um ti kha Baibal ah kan hmuh. Kha cun hme 17 Bawipa nih Jonah cu nga nganpi kha dolhter i nga paw chungah ni thum le zan thum a um. Zei ruangah thla ngapi kha Pathian nih a dolhter dolhter ti cu ngapi kha chawnh ko lai cu hi ngapi hi ka salpa Jonah an van hlonh lai i nangmah nih na paw chungah rak fim. A van chia tuk ti hlah u, a van ṭha tuk hi aw. Zei ruangah thla a nawl ngeih lonak in dawhawh keimah ruangah a si timi nawl ngeihnak ah a van ṭhial ciammam le Bawipa a lung a ton le aw. Cu tikah ngapi rian a fial le ngapi nih a pawchungah a rak fim. Nga dang si hna sehlaw Pathian fialmi nga si hlah sehlaw an ei la an khai la. Amah zong rili cun zeitihmanh i le awk zong ṭha hlei la lo. Rili hmanh ah hi he cenceo man phak hnga maw zeitiang man phak cang. Cucaah innchungkhar in nan rih tuk cuahmah lio ah hin e Bawipa nu bik keimah ruangah a si ka thlacam a tlawm tuk ee Bawipa ka ngaithiam van ti law khi ka ngaihthiamnak khin lawng chung ummi khan rak dam cu hi Pathian rian ṭuan ning hi mak ning hi ee nan nih zum lo tu piangthar lo a ti hna lo keimah ruangah a si hi ka pa Pathian nawl ka ngai lo hi a ti le ai phuan tikah Bawipa ai lawm ṭhan Bawipa a lawmhtertu thil kha kawl i zuam u. Kawl a hau, kan chungah kawl ding, midang ah va kawl ti hlah. Kha phundang ka chim ko rih la, kan fanu kan fapa zu le si le drug ṭhalo an tongh tikah khoika dah kan kawl la? A nu le pa nangmah ah na kawl la. Na rak cawnpiak ning hna hmaan lo ruang zong a si kho. Kha a chim ngai lo pa thong kan in thlak la va ti hlah u. Bawipa nih an nun a thlen khawh rih hna dakaw. Bawipa min thangṭha ko seh. Rili ah ngapi paw chungah ni thum le zan thum a um timi hi ka van rel le ka ruah bal lomi fiannak Bawipa nih a ka pek cu a mak tuk. Zeidah si? Hi zeihmanh ei awk um ti lonak hmun hi bochan awk dang um ti lonak hmun ah a chiahmi hi Bawipa nih hin kan nun kan i teinak dingah hin rawl ul seh a tinak a rak si diam cu. Bawipa min thangṭha ko seh. Ni thum le zan thum ti lo rawl lo na um le aw. A van ul tikah amah tlin lonak kha ai hmu, ai hmu le a ngan pahnih a hme pakhat ah Jonah nih ngapi paw chung cun Bawipa sinah thla a cam. A lenglei um lio thlacam le ngapi paw chung thlacam ai lo bak lai lo Bawipa nih fiannak kan pe seh. Aw rawl ul le ul lo kan nun ai lo bal lai lo. Tu bantuk i Pathian dawtnak i caan hna nan ka hoih tawn zong ah hin kei cu ee Bawipa Baibal ah ka hmuh le rawl ul ning law rawl ul bu te he ka vai ot ve lengmang tawn. Methai dal 17 caang 20 le caang khatnak ah a zultu nih khuachia tuahmi pa an ṭhawl khawh lo lio ah Jesuh nih timi cu hi bantuk a harmi cu hi thlacamnak le rawl ulhnak lawnglawng nih pei a ṭhawl khawh cu tiah a ti. Zia kan chungah khuachia um ṭung lo kan ti la nawl ngeih lo hi khuachia sin a rami si cu. Oh, Pathian duh lomi kan tuahmi vialte khuachia he ai pehtlai dih. Piangthar cia kan chungah khuachia cu lut kho ti lo. A lenglei in kan thinlung in kan ruahnak, kan hmuhmi, kan zohmi, kan relmi hmangin he thinlung ṭhalo a chia vialte van luhter cuahmah le cu vialte ṭhawl dawinak ah rawl ulh ṭhawnnak ah Bawipa nih a hruai. Jesuh hi zultu a thim hna lai ah zan khuadoi in thlacam. Tukforh a ton lio ah ni 40 zan 40 rawl a ul. Ziah Jesuh cu rawl ulh hauh ṭung lo. Jesuh nih chim kha ka nawl hi van i cawn ve a kan ti cu te. Kan i cawn ding ah a si. Cucaah kei cu hi ka chung le lak zongah kha hi Bawipa thawngin zeipaoh ah nunnak damnak an pek hna. Rawl ulhnak zong Bawipa hmai hi kawl chin lengmang u ka ti le tu ka fanu Rosie tlang ah zarhkhat chung nihin tiang rawl van ul ve. Kai lawm. Rawl a ul tik le rawl kan ulh tikah zeidah ra? Kanmah tlinlonak a kan hmuhter. Power pi nei ning tinak khi si lem lo aw. Nawl ngeih khawhnak hi rawl ulh thlacamnak lo cun co a har bak ti hi ka hmuh. Kha cu tikah thla biatak te van cam cang i a rawl ulhnak le Pathian bia ning te a tuah tikah ai biatak cang pakhatnak. Caang hnih a hme pathum ah a thukmi hmun rilton ah khan na ka hlonh i a ti. Kha na ka hlonh a timi hi zeidah si? Na nawl ka ngaih lo caah na ka hlonh hi kai fiang ee. Nawl ngeih lo bu cun a ngah lo ee. Cucaah hi vei ah si thil zeikip kan tuah kan vei chaw kan leh kan hrawlnak tiang zongah minung a hrawktu hi cu tuah hrim hlah usih law ti cu ka van duh ngai ko. E nawl ka ngeih lo ruangah rili ton ne na ka hlonh ni van ti le he tampi a van chimmi ka van lanhtak lai. Cun a hme paruknak zawn te ka duh. Sihmanhsehlaw Bawipa ka Pathian, a thukmi hmun chung khan nangmah nih na ka chuah. Bawipa min thangṭha ko seh. Chuah rih ding na fanu na fapa chuah khawh hna nan beidong hlah u. Zu ding seh in i thleng thluahmah ko. Ai biatakmi caah cun a fuh ve lomi le ai hmu ve lomi ca tu ahcun thlen ding an nei fam lo cu teh. Thlarau nun ṭhan ding zong an hmuh ti lo tikah kanmah bon peng ah kan i chia tawn. Kha cu tluk i ka nunnak a dih riahmah cang ti ka van hngalh i Bawipa nangmah cu thlarau lei hngalhnak in ka van in hngalh ṭhan i ka thlacamnak cu na sin a phan, biakinn chungah khan a phan a ti. A hme pakua kei nih cun nangmah thangṭhat kha hlan ka sak lai i na sinah raithawinak kan pek lai. Kha ka fale praise and worship tuahmi ka fale tiang in ka van in cah duh hna. Jonah nih nithum le zan thum rawl a ul i a dongh lei ah thangṭhat nun a nei. Bawipa kan thangṭhat cang lai i Bawipa ṭhatnak lawng te. Oh kha amah duhnak zulh dinnak a si tiah tu zing ah hla kan sa. A nawl ngeihnak hi Bawipa duhmi le dinnak a si. Kei cu hla kan sakmi vialte ah hin dahawh an aw ṭhat le music ṭhat kha cu kai lawm. A bia hrimhrim khi keimah chungah hin ka rawn ka rawn ka rawn le phungchim hlan ah hin thlarau thazaang ka ngah tuk cang. Ka chim ṭheo, biakinn hi thlarau coka a si. Coka cun a edin ding a um, thei ei ding a um, cawhnuk zong a um, khuaihliti zong a um kha nan duhmi va ei u. Cu ve bantukin biakinn a phan hratmi cu thlarau rawl nanmah le tawk in nan ei lengmang ko. Nan ei lengmang mi he cop le cilh i hnangam daihnak he a lawimi zong nan um lai. Na va ruat lengmang la le kha thlaici a keuh te caan zong a phan te hoi lai. Cucaah biakinn kal hi tlolh hlah usih. A van chim rihmi cu teinak cu Bawipa nangmah ta si ee. Hi vialte thlarau thil thuk lawngte zawn ah a ngan pahnih chung hi a thukmi lawngte si. Jeremiah ngan 33 a hme pathum ah ka au law kan leh hna lai, a nganmi thil, a thukmi thil, a thukmi hi kha ka chim la. Biakinn i i nuamhnak le coka i hi rawl thawthaw kan ei lio ah a hmu lo hi mu. Rili ton ne ah ti lo rawl lo in caan a va hman tikah hi vialte Pathian biathli le biathup Bawipa nih a pek e. Bawipa min thangṭha ko seh. Um sawhsawh men in aw Tarsit khua lei kal buin Bawipa nih biathli a kan chim lai lo hi. A Bible kan rel hmanh ah kan lungfiang huaha lai lo hi. Tuan berel in kan rel lengmang la le a ngaingai ahcun khamhnak a co cangmi Pathian fale hi amah min sunpartertu dingah thi rih lo a kan zuahnak a si. Khoika dah kan sunparter lai? Nutung vialte nih na vapa cungah Pathian nawl na ngaihnak in na ṭuanvo vialte tlamtling tein na tuahnak in na vapa nih Pathian a hmuh ve lai. Bawipa min thangṭha ko seh. Vale vialte nih kan nupi le an tlamtlin rih lo hmanh ah an zai lengmang ko hmanh zongah aw nem te le biadawh hladawh tein nangmah lila nih na palh lo bu e ka dawt na thin kan hanter rua ka ngai thiam te law a ningzah caan a phan ve te lai. Kanmah chungah hin Pathian pennak a um i cu Pathian pennak cu kan hmurka kan tuah kan sermi kan langhter tikah kan pawngmi cah thlarau rawl ai cang kha man kal rih lai i cu thlarau thil Sui lungvar bantuk rothil a timi dawh ai hmuh cu hi cucu zei Pathian ṭhatnak, Pathian dawtnak. Ee, cu vialte a van pemh tikah aw kha phundang ka chim la Pathian dawtnak pi nih kan thinlung kan nunnak hmunhma a lak dih tikah mi he vai sik i biachalh caan kan nei ti lo. Bet comment ṭial caan cu a paam tuk cang. Bawipa sin kan i lawmh ding hme tam tuk cu. Ka fanu sin i tehte khaan ding a tam tuk, ka fapa sin tehte khaan ding a tam tuk. Cucaah hi ka a biathli biathup hi rawl ulmi hna nih an kan cokanh pah lengmang. Tu lio ah rawl thlacamnak tlang ah mino tampi an mui kan hmuh hna caah kan i lawm. Kan Khrihfabu zong in kal u, nutung patung zong kal ko u. Kanmah bon peng sinak cha hin cun Pathian nih zeidah siter a kan duh ti ha cawlcang ve te lai. Cu lio ah cu vialte a ngan pahnih donghnak ah Bawipa nih ngapi sinah cun bia a chimh i ngapi zong bia kan ruahpiaktu Bawipa kan neihmi hi oh, Theih ding le kan co dingmi thluachuah ka dong kan thei lo tuk le a chiatnak lei lawngte beidonghnak lei lawngte kan hmuh tikah kan nun re thei. Ngapi cu bia chimh i nga nih cun zawn ah cu tikom ah a va luak. Tikam a luaknak te hi van chim ta ka duh kha. Internet ah khin ka zoh le Joppa khua in Tarsis khua hi nitlak lei ah um, Nineveh khua nichuah lei ah um. Nineveh khua hi internet an ṭial ni ngai dang mengzanga tina a thong reng lo a ṭialnak hin si. Cun Tarsit lei hi nitlak lei a lettalam a um i mengzanga ti ai ṭialmi meng zahnih zathum a timi an um i kha a tlawm bik ka lak lai. Nineveh khua lei ah mengzanga Tarsit khua lei ah 250 a dihlak 750. Jonah nih Pathian nawl a van ngaih i rawl ulh thlacamnak in Pathian duhnak a kawl tikah ngapi nih Tarsit lei ah a kal va si kaw khi ka khin Nineveh khi ka Tarsit Tarsit khua pawng a phan cang hei ti ko sih. Cuka pawng cun ngapi nih tilawng khan an hlonh i a dolh. Meng 7 le meng 8 kha amah zawn ah a ke in kal selaw a phan kho la lo. Lam zong a um lo. Ngapi kha dawhawh hi ai cit ding le a phurtu dingah Pathian nih a fial cu. Tarsit khua kam in aw Nineveh pawngkam i rili kam ah a va luak ai. Bawipa min thangṭha ko seh. A nawl a ngaimi ca Bawipa i phuang lengmang. Nawl na ngaih lo poah nangmah na cei la. Lamkaltu ngan pakua hme panga ah hi Saul kha Damaska hau kha tluk lio kha si. Saul Saul na serhsatmi Jesuh ka si a ti lio ah zeiti fungzum chuih hi nangmah ca dawk a fah ko cu ka remh la nawl na ngeih lo poah nangmah na cei la hi fungzum na chui la na thi chuak la thong na tla la chungkhar he ram bantuk nan si la hi ti hika bia nih a langhter. Oh, ngapi zong cu tilawng ah van hman piak motorcycle ah van pek vanlawng bantuk in ai cit ko le thawngṭha van chim i cu thawng an theih cun rawl ulh ṭhiamṭhiam na zulh ko ee. An siangpahrang pa nih order chuah i buri puan ei in sual chir in saram vialte minung vialte rawl kan ul lai a ti. Kan Khrihfabu ah hin kum khat program ah hin nithum rawl ulh program hi i tel kho ve selaw ti kei cu ka duh ngai. Tuah zong kan tuah tawn bantuk le a um zungzal le zal lo cu ka thei lo. Rawl an ul hna i hika rawl ulh kong zong ah hin van chim ta ka duhmi cu Methai dal ruknak ah khin Methai dal ruknak caang hnihnak ah a harsami thil nan pek tikah a ti. Nan pek tikah a ti ah khin if a hmang lo when nan pek tikah ti cu zei if khi cu duh le pek duh le pek lo khawh si. Methai ngan paruk a hme panga a van chim ṭhan le thla nan cam tikah thla cu kan cam ko pek zong kan pek ko a hme 14 rawl nan ulh tikah Khrihfa kan rian ah dawh a chiah cia cang cu awk ah hin cu a chiahmi cu na ulh le ulh lo zongah ti chim duh selaw if a hman la atu cu huain na hman tikah rawl na ulh tikah aw cuti te cun na ulh tawn la mu ti kha van kan chim lo khuapi te rawl an ul i a tang a ṭial ning ah Pathian nih an tuahmi kha hmuh i an ziaza an hlawt kha hmuh tikah Pathian aa ngaihchih i an cungah ka tlunter lai timi ṭhatlonak kha a tlunter ṭhan lo. Kan innchungkhar thlacamnak ah zawn te hi ka chim le lungtak te i rawl ulh thlacamnak i Bawipa kan fuhmi nih Pathian lungthin a thlen ka ti le ka fapa Sailo nih a duh lo. Kan pa fa Pathian bia cu kan vai discuss tawn le mu i e ti khi si loin Pathian pi cu a ruah cia ning a um cang le minung thlacam men ai thleng lo ti khan si la lo ti le si zei thla si ne la tiah kan i ceih le Bible bia um lila ko. Hi Bawipa rawl ulh thlacamnak i nan tuah cun thil har pipi zong kan tei piak hna la a ti caah hi thah dih ding hrawh dih ding timi kha i let zau in a ngaihthiam hna. Cu tikah Jonah nih thawngṭha chim a nawl ngai cang. Cu that lo i a khamh hna tikah a hnahchuak a lung a fak ṭhan. Minung thinlung cu a zir tuk le damh khawh ti lo tiang na zaw cang a ti. Nan thinlung thiang seh ti hi phung ah kan chim le ṭha tuk ko nan a thiang kho lo. Kei ka chim ning cu tihin si la a thiang kho lomi thinlung um ve ko nain Pathian dawtnak le a vel le ṭhatnak pi na theih a nawl na ngaih tikah khika lei nih a tei tuk le hika tu hi cawl kho lo in thlarau duhnak tu a cawl ti hi kei ka chim ning a si ve. Thi tak ti hin a thi kho thlu lo. Hi hnahchuah ziar ngaih cheuhra cheukhat pek duh lo tang peng ko. Pathian dawtnak le vel kan pemhmi nih a tei tikah a nawl ngeihnak kan kal te lai. Cu zongah rawl thlacamnak nih a tei. I tlang cung i khua ai rawk ding a chawnh lio ah ni lin tuk le Bawipa nih um ruang pakhat a van kaiter i nai dem bantuk na tuah le cu tikah hi um ruang nih cun thladem a hun demh i Jonah cu aa lawm ngaingai e. A thaizing ah rungrul Pathian nih a eiter i nai dem a thah. Zei ruangah thla thah timi nan ruat bal maw? A thluachuah hme cu ai lawmh cu. A petu Bawipa philh cu. A tangah ṭial ko hi. A hi um ruang hi nangmah sermi ma si? A sertu keimah si, keimah nawl si lo maw? Timi ah hin ai thupmi biathli cu Thluachuah neitu keimah tu i lawm ca ti dawh si cu. Pek ciami thluachuah tu na kil na veng le nan inn nan ṭamh nan remh lengmang le kan chunglei nun remh kan tlolh. Aw a mak tuk ai. Kha si cun ka caan a dih lai i a tanglei ah Bawipa nih cuti lawmmam cun ziah hme na thin a hun um ruang ca sertu cu keimah ka si ko. Keimah nih la cang ning ka ti le ka lak ko le ziah hme cuti lawmmam cun na lungfah le na va zai lengmang a ti. Pathian a donghnak bik a chimmi cu Nineveh khualipi ah a ummi keh le orh hmanh a hngal lomi a timi hi Pathian duhnak kawl a thei lomi tinak zong a si. Hell tla dingmi tinak zong ah la ko sih. Kha vialte minung ting khat le thong kul hi ka dawt tuk ve hna dawkaw. A mak tuk ee. Tu lio ah hi America ram ah Laimi thih cu lo tete kan thi lengmang. Pathian a dawt tuk ve hna dawkaw. A dawt tuknak bia han thei manh lo sual ma aw. Kha khamhnak kong thei manh lo kha cu a si lem la lo. Khamhnak an co cang bu ah nun huam lonak te hna kum tling lo i thih le lo lengmang kan ummi hi a tlangpi cun nawl ngeih lo lengmang ah hin a hram a bunh ko. I atu ah a beidong mi nan um maw? Nan beidong hlah u. Bawipa beidong bal lomi um ko. Hi Bawipa nih a thlen khawh tuk ko rih hna. Ka chim pah tawn ko. Atu ah hin cun zuding pawl sin i thawngṭha ka chim tikah a bia an piang zu an tei lo. Kha donghnak cu rawl kan ul cang la, keimah lila zong nih rawl ka ulhpi hna. Nikhat maw, nithum maw, rawl ulhpi khin kan van tuah tikah Bawipa ṭhawnnak in Bawipa a teiter hna cu a mak tuk. Hi ka fapa pakhat cu a khua le min ka chim la lo. Zu he tei kho ruam lo, a tlu ṭhan lengmang, tlu ṭhan lengmang. Kha si ahcun ti amah lila zong cu rawl kan ulhter, amah lei kam ah hin ulh ding lei kap kha a dih pah cang. Ka thinlung ah rami cu hringtu a nu le pa khi rawl ulh hei fial ve hna ti bantukin ka thinlung ah ra le Kawlram um i nu le pa kha kha nan fapa ca rawl rak ul ve tuah u. Kan ul bal lo le kan zenh ngai ko nan kan rak ulh ko la. Hi sayapa nangmah cahmi cun ti le an ul le an ul kho maw tiah fale ka hal hna tikah rawl ulhnak in ka pa a zawtnak a zawtnak min an chimmi ka philh gastric maw zeidak chunglei dam lonak a dam cang ee. Cu lio ah hi ka fapa zong cu a luat le a hneki hneki rawl kan ulhtermi kha atu cu keimah tin rawl ka va ul la ti le ai thawh ngiahmah cu a va ṭha ve o. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Jonah nih a nun ai hmuh i Pathian sunparnak langhternak ah hin a duh lo buin dawkaw ngapi pawchung rawl ulhnak ah a luhpi cu. Donghnak bik minu pakhat tehte khan mi ka chim lai kan donghter lai. A vapa dam lo, rianṭuan kho lo. A fale hi an cacawn he vei he rianṭuan le bil pek an bawm kho lo. Amah lawng nih a pek le rawl ul thlacamnak ah a vai pe ve. Rawl van ul i a dih tikah tehte khan mi cu e rawl ka ul hlan ah ka vapa zong san na tlai lo, ka fale zong hi kum 18 nan tling cang, zeihmanh zong nan ka bawm kho lo tiah zainak lawng te ka rak nei a ti. Rawl ulh ka van dih i thlacamnak i lawmhnak chimnak he caan ka van hman lio ah ka thinlung ah hin a ti. Kha vuivai ti hlah, zai lengmang hlah, nangmah lawng pei pa farual chungkhar dihlak cawm khotu dingah thluachuah kan pek cu a ka ti ti cu. Amah ai hmuh, ai lawm tuk le a piahtana ai khat peng, ai lawmhnak ai dang. Cucaah nihin chun ah hi mino zong kan si, Khrihfabu dihlak zong kan si ah, oh, Bawipa lawmhtertu thil tampi lakah kan nun ah tei a har ngami tampi um ko lai. Nai tei lo zongah na beidong hlah. Bawipa nih thlacamnak le rawl ulhnak in teipiak ding an hngak ko. Bawipa nih a thawngṭha kan dihlak sa thlawk in chuahpiak ko seh. Amen. Sile thawngṭha ṭha taktak a kan chimtu ka pa Sailo pa cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Bawipa nih a ram kauhnak caah hmang chin ko seh. Cun tuchun caan hmangtu vialte nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Bawipa nih a sunparnak caan hmang chin ko hna seh. Kan mino hawile zong kha zarhchiar te mino cawlcanghnak kha kan ngei peng caah pakhat cio nan za tein rak i tel ve dingin sawm kan duh hna. A zaten nan i tel khawh lo hmanh ah pakhat te tal cu sehchihnak ngei bu tein i tel ve hna usih timi kha van in sawm kan duh hna. Cun mino papaoh kha pum dih in lawi loin kan tangta te hna la hmaan kan i thla te hna la timi kha van chim ka duh. Cun a donghnak ah pa paohpaoh le deacon upa paoh kha pum dih in kan tangta te hna la hlacawn ah timi te kha van chim ka duh. Sile zapi thangṭhatnak hla 192 kha kan sa hna lai i Reverend Thong Lian thluachuah peknak in kan caan kan donghter te hna lai. Kan zate pumpi zana kha dir hna si dir kho ko. Tuchun hika hmun le hma ah amah bia dingin le amah thangṭhat dingin le amah conglawmh dingin le sunlawihnak pe dingin a rak rami vialte hna nan cungah le a kong tampi ruangah hika hmun le hma phan kho loin mah le umnak hmun cio in online in amah a biatu hna le thangṭhattu vialte hna nan cungah Pa Pathian a kan dawtnak, Fapa Jesuh a vel le Thiang Thlarau umpinak, Thiang Thlarau hawikomhnak le Thiang Thlarau lamhruainak cu atu le zungzal nan cungah hmun camcin ko seh.